Бүгүнгү бериге. Бусылга сакат Транснефтегаз компания социалдык газ тамбарынан тынчагы 113 жага көктөлөн утагын тардыга. Сага серигер снайпердери үрөтөр кийни арыяктары. Арктикадагы сударыстыны институт студионнары чолан дизайнер болары сылдыр Эдер Джон нелектер оны терилтелер ала чобелелерин оңроллор. Это не просто какой-то рисунок, это именно желание самих жителей улучшить свою жизнь. Айти куп оғылыры сыпырайга тер ухуяр кин веренетчелері 300-тен тақса бірайга гытта үлелелер. Нысы вариативные направления балар. Это, допустим, игрого, шахматы, ОГЭК, подготовка по информатике. Сахасерин брейкердары уху кілін оқырыққа сети елі ақтып кіттан. Келілер. Мен брейкданс 2 сыл бола. Гелі қатты бін. Бэкспин қатты бін. Эге сахасер информационны беріні көріғыз. Студия Алексей Шменов Лелебин. Дұрабыларым. Илдархан сака Транснефтегаз үлетин хамнан кытты билисте компания былырын кыхыл сыр мастах көк төлөн магистралыгар агон 4 километр усталгах үлени ыытта. Анын серге 2900 жылга социалдык газификация тос колунан гаа киллерде. Республика салайчыта компания 2900 жылдан тутулдар гаа таңастыр соботу үлага киллер битин кайгата. Бу собот көмөтүнөн 2903 жылга 14 аңар тонна ыгылыбыт гаа орун таарыга. Мансер Гайсен Николаев терлетте негер турурлу бұд социальный газ тағын бұланын ситерер гетті, онына соғыру ұруеттарға газ сетімен Газпром компанияны кітті ұйтарға ұйда. Бұ сылға компания программа көметінен 1613 деға көк төлін ұтаған тардыға. Республика бағылы Гайсен Николаев сақасерін иделі қол бұқтырын федерациятын бірісті дәттілі Николай Дегтеревтің көрісті. Мұняқы үлі жонын долғыдар сүрін бөп простарын ұрыттылар, ол егер бюджет үлхеттергер қамнығы ұлатынлары инекі көңі тұрды. Оның сәргі бұйыл білдерілі біт үлі сылығар бары салаға үлі қамнасты харылақ, өте өте мүктіақ болуытын үлхеттер бір аптыры көмчілеметін тұғыр далағына үлі тұрымын жүлесілер. Бұл сұтырқтан ата үлігі күн аңа ұрақтағысты, бұл целевой категориялар қамдыстан үлдәйіне. Онында правительство білігінде Илдархан бейтін бұл аналын әтетегер тарип бұл прочей категории денді, әте ғымынағы қамнас ұяғар келбәтәқтір бюджетлі әттіні кенігер. Қамнастыр үлдәйіне бүкіндерге әттін сағласавания ағын әме ұлылыға. Тонманна келер қамыстан үйдәйіне мұнсықтар басты күніттен бұланданыр. Оның еті ұлақан бұпростарға елдер қантан өйі білі ұлды бұт. Сақасырыгар снайпер дары өретер кейіне арияқтыра. Бұтығынан Илдархан байыннай жайы бәтерәнерін кітті көрсі үйге етінерді. Оның дойдыға Беге Республика бұт қырға қырықта снайпер бойыттары ұғыер болуға. Әбек бастығы түймеға бұсас үлетін сағылыр тұрыптанна, етіні тағынан әмбетерәнлер бойы-бой жайы күттілақтырғар социалыны өйі бүлі үтчеті байына патриотиске идеге сұғырыны, онына олыңы хүлбәке күнігер бүтін Россиядағы бары күйі тұғығар ден телемарафонға күттар тұғынан өйетінер біттерін ағабағылық өйірін білдерді. Антон Жокускай аэропортығар бағырын кәлбіт байестері көрістілер. Кейінлері Илдархан онына правительство жайлаларын сүрінірі салалтта салай әчетін сол бейатшы Виктор Говаров кирен Илдархан атыптан сақабығаған тұттарда. Әргілі біт бойыттар аспыт күйін мобилизацияламыттара, маныға байын операция кәмегер ұлақан бағырын ұландар. Білігін дұробияларын чөлігер түхері реабилитациялына опускаға сылжаларын әткілер. Илмен көлгі кіргі бол бұта ағы оны сылығар анан чөріпті делегацията Нижегородской облас старай Русатығар тиесіл жар. История кәрігетінен 1904-дөні сылдаққа ол өні хүрбе үскінігер 1904-дөні сонда үйіз қайырдеттер біргәделерін қотығылу арға фронығар сақалар күттің ұлбыттыра. Кейлер үсті оқтар тұғырдаргар түбеген үксілері сырдықтығына бұсты бұта. Кейлері үйететтер ақтан санан ағыр сылда 4-9 кейтейді, олар істерігер хүлбәетті оғы бар. Ол күрдік делегация бастан ұта Старорусской Орюен жалтатығар сырытта, салғы күйі паркатығар дейін интернационалист бойыттар митиндергер күтінна. Оны сәргі Орюен спортсменлерін күтті чөріпшетағы бәғостер көңіл тұстуға табарысты күрекқа көн көрсеқтері. Ол кәнна үстірекден бөлекке елмен көлге тұрын ұқтыра.
Çorapçı spor tonatından bilirler. Onun bollağına bu oruyun emeğe tüstüktar dağı bit. Oleyen bir hece hette tüstüktar kirli bit. Ondu kaydırıbının kütte bilgince doğrudu maçıvay kürsühü boluğa bitten ki he. Onu tahanan bollağına ince kültüre eygete bir hege bebit türüt bu kültüre bütün sügeselcer John'u hergeğe emeğe kürdürür gine ki he kanser kürdürük bit. İkket bitten. Keniler emeğe bir hege emeğe ikket bitten kolbağımı ince bu Старый Русса Еленети Геркен Церкердерекпет. Ситерилях была сочета улустарнан салганар, холуньюго ники күнтен правительство рабочей белого Элюхмега улели сылдар. Каз бидди көрсүйге салай хетолору жонно хэрдеттен ийтиларын белемнен көрүстүлер. Орионго үз белогонан кайдыган улелетлер, тыга айсыты министр Александр Атласов салайер белогон сыргита, даппарай уны нөрүктейн хелектергер баана кайстывалар кытта билсийтен саланна. Mandık sırrı mestetiger üle qaydaq bararın, onu tuğ kılğa barın çöpçü baharsızga bir tabıga stahten minister beledədi. Otçot bu bütne elektriger, provetilsiva ületin üçügeynen sığın aladılar. Basit minuktayın elektriger, bu uğa var bu yıllar, ulaqan etin yüheğe göz bittire, olanına сирин вопроба баарлы вакыт урашкылары бу билген же тутулуу сире селхоз назначение ден ул бетер селхоз уго же тутулуу тегенен токтаганы үлгү атага коммунальный услугалар кийин атан тексибеттер бит онуттан бийиктен көрдөйлөр бу провинциятын бу вопроба түлгөн алсту баар кеткен анан этиме билген протоколго кирен этиме тутуштар министрлер кетти бийлейктеп Республикадагы быгыр сулуспа отут сылынту алан кийин коракка үйөрүлөк тарахын болан аста. Беле түгөн республика правительствотан улустартан келенен аделетле. Окурду Гилдархан ягына бастын быгачылары наградалатылар, мактал суруктары бочотта гаттырын эрдилер итенне туйгун белелери туттардылар. Республикалык ордагар солталах көрдүр быгыр сулуспа тогон сыллаха терилле бита. Отут сылтан отут сылустата быгачылар күнүштөрү түйүндөрү саллах түгөнгө бастыгынан тиен жону өрүһүйеллер. Отут сылустата сыевая көлөнөттөн көлөнөгө биги сулуспа бут сайдан үйүнөн бастан сетте кийиттен сагалап пула билигин 260 сетте быгачылар өлөлүлөр. Бияка манны күчкөмө болалар өтөн бу сагал республикатын Илдархана Хасен Сергеевич Николаев правительство бу күнгөлү бияка бу техниканан уну базабытын хаңатып бүтүгөр күчкө көмө болалар. Artikatağı Sudarstığına institut üstüdyonlara çoğlan dizayner boları sılcar eder John Helekter onunla terilteler ala çoğu belelerin uğruldular. Anıkı kembi hıtna dizayn kod den attan kompüter toskolarından uruydan taharallar. Uruydan taharallar bu barıta prioritet 2-3 otud den programı hinden uğruldular. Helekter terilteler sakaslarından eder John dizayn kodları kaydan uğruların ustar belok bilisti. Кыргыттар өйдөргөр санааларга жүй биттерин туакта саңатын эте суук планшеттерин таас сирейгер уйдулар. Татьяна Григорьева бир оннук толкуйга түйөн аяр абылаңга уйдарар. Кини өссө кындыган история керек кыгыгар. Кергелин аян улахан конкурска бастабытам. Анын ниманан кергетен тупсаран бири ымпыгын чимпыгын маннык сегеден берер. Bastan tutan bollarına men ruhuydubun, ili orduk ili bina ruhuydubun hövülüyübün hep. Antoybun bardın kördüyübün, ruhuydubun, araz varyanları kördüyübün. Hamı uje tabıgıstağın körübün, uje bu hen üçüye kurduge bittin. Tugunları ebebin, tugunları kıçıtabın formatın kördüyübün. Хандык барар көстүү предмет терилте бүтүн нелек ала чуу белетин ыл да ситербеккин. Ольгин студенттер сакас үлөк солталагын вот каракка этер неманы бастан көрдүлөр. Хайдах оңоттурактарын багаралларын өйдөн жүйлөн туран нелек ологун үлөтин холбуу тутан бир чопчу көстүүгө түгөрөллөр. Onluk belirleri bir cegistiyakı onunla TTB büyülektirgir onuran bir bitire tabılı bitirem. Ol inine sıxasren nehilektirgir kim de dizayn kod tolkuydu ilige. Это же не просто какой-то рисунок, да? На самом-то деле они показывают, для чего вообще нужно вот, дизайн кода, например, для того же села, в Тегистях, например.
Это, наверное, показывает о том, что жители хотят жить уже в современном мире, да? Что это показывает их стремление к лучшему, что они хотят жить уже в благоустроенном месте. Это не просто какой-то рисунок, это именно желание самих жителей улучшить свою жизнь. Терилтелер тухунан белиелер эмие историяны билигин буола турары этиенне келер кеми керехлехтяхтер. Саха бул терилте сакаагар этини ушуаттубут дэхеллер студеннар. Билден туран айыр көрүү байгын наспат арас-арас. Олгынан баран бир суолу кеспеттер. Ала чуэ белиени қарағы тардыр жерекен оңырбаттыр. Сүйінгінен үзіңінен ұрғыдулар, сұрып түйерәлілер терілте үлетін күбіталылар. Ата бейі группанан бары арас-арастық көрі өтәуіт. Тыллақ сақа болттен онына төкінік знақтақты бәйтін кені. Тұс бәйім. Ата үз бұқу бәйті төкінік күрдікте. Онна ұланы ол кірса бәйті сүйірін херін күрдік. Онна салғыта сақа болттен күрдік. Студенттер итинник сыралаган жогурдарын чочуялар. Икинен бүтүн бөйөлөк терилте ата атанырыгар туз кылаттарын угаллар. Олин табылынагына 2-30 жылга дери сага сирен нелектерин куараттарын 11 гана чолкай белелек дизайн кодта тумус туттарда болууга. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Жукускай. Қатыгулу Ленге Федеральный университет точка кипения база тыгар 100 способов развития ден профессионально верахтаян актыбы сычатын онна у студионнар лидердарына юрсиллах форум болан аста. Терехне Чернышевской атынан бюлютага профессионально педагогическое колледж сүйсиллах үбілеуін көрсе үттілар. Форумга лекциялар, тренинлер, мастер-класстар, проекттер үлелер онна культурный терехнер кидлер түмцюге Совет лидеров 100 добрых дел, время патриотов, бизнес колледж, молодежные медиа-центры ден кайсканнан арарлан үлелетилер. Түмүккө резолюция ылынылар, онна көттөбүл жоңго мактал суруктар туттадылар. IT купоголору сыппара эгетигер уһуер кин үернәчилере үсүстөн такса бир эге кытта үлелеһеллер. Манна НФС визиткалары, мобильне компьютерне ойнулары онна программалары оңорулдар. Күн бүгүн тынчы хетте үскеринге ого 15 кайыскага үйрәгай ахасылдылар. Бутуунан онна бер сергек проекттары тугусетиспеттерин Василий Сафронов билсте. Сыя талланы ажана халы онна санаттан сагалы. IT Куб әбей өріқ тәхінің кейінің етілді әтшеті Арылхан Константинов Проблокс ден платформаға квест оңнюны оңыр бұд. Ән бастық гид тұрар, ол гид Ленске стал бұд оңын кәпсейр. Онтын ол информацияттан квест болар, онна ол информацияның ағық тақын етек ее. Етілді әтшілер бәйлері оңыр бұд бір әйектерінің республикатағы онна дойды тағымнақ күректігілерге сетейлікті күтталылар. Холобур қамандынан күттігі берілі бі сұрудағынан кілгіз береме егер саңа оңынуд айын тағарылар. Республиканс қайындығы ғымесе ләйқ бөт. Холобуры олланы қақ жа істен ноябір күбілірін болды. Оны отта бұд бастығы лига басты месті болдыры. Онтон окенні оланы Global Game Jam-дің ол мезінұрылығы тағымнақ күрек қабылығына туақ номинация ұлылар. Матурда аты болбуда. Оны оланы мен 5 болынны күттандар күліқтанда 2 күні егер 10 еңорандар күтті ұттыра. IT Куб цифровая образовательная среда ден федеральная программа етінен бұлырын мұсустар әйгі арылы бұта. Бұ кейінгі үрібілі соқса сырдаттың кейінгі дейрі, сәттелеріттен 10 ағыстырғар дейрі опсая 5-5 раз техническай қайысқынан дірктілілер. Манна доуваттан сағылан бір келім экзаменге тие білімнелдер. Языки программирования балылар, әлбақтарды C++, Java, Python, алгоритмика, логика, программирование роботов балылар. Инегенан ісі вариативные направлениялар балылар. Это, допустим, игра-го, шахматы, ОГЭ подготовка по информатике. Анығы кемірде білінен сыпыр айгетігер сістен бағылақ үгіз. IT Кубка толыры хатчылылық анығылы абыруду баняға оғылар сатыбылларын сайынныралар, таланларын арияллар. Василий Сафронов, Артем Алексеев, Сахателевнета, Джакускай. Горнай гимназиятын өрнәчілері мантан ұла оты кемчілер абырудуваннан үлелерге өрнектері. Оны сәрге бейектерге төгі от баранарын контролдуыр үлеға бұхатшы күттіғықтыра. Маннық қабаннақ үлі гимназиянен арылды бұд өйді класс ехінен барыға. Саң класс саң өріттерін ұлыста корреспондент мұсыддатар.
Үйнер көлөйіні пуында да аспыт сылғал Росы біләхінің инносфера ден өрек тәлтелергер инновационный проекторға көрек білдер біде. Манна отуттан тақса бірайык кирбітеттен түет күйілақтыр істергер Василий Филиппов атына бірджігістәқтәғі ұлыстағы гимназия, умная школа бірайыға кирен 1 миллион сылковай өбіл өпілары сетес біде. Бірайық олыққа кирен умная клағы өрілік бұғығамайгыға арайдылар. Основной партнер бұд Алроса көмітінен Арас проектор олыққа кирелер образовательный доп. Образование қайсықатыгар әлбәқ проегі үлелтен ұтабыд. Анығы тәтімнәк күнеті технология хайды тұрар кемігер оғылар тәңе қардылыларғар. Иннеке олыққа білімнәк боларға ұғыран аллағы бірайық. Сүрін үйрек тағынан 6-тан 11-іс класс өрін әтчілері, бөлігінен оны тұс бәйлерінен арас научный тіншер үлелері оңыр ұқтыра. Қастағыны направлениянан үлелер болабыд. Система безопасности, система отопления, система охраны, да, система управления, автоматизация деген қастан направлениянан оны қаз беги направленияға бәлі тұспа оборудование, бәлі тұспа датчиктары ұлыбыд бұ грантовай грантынан. Үйрек олық бары өріттерін қабан қазда қайысқанан бары, номну 5 бәлім толырың ұғылы бүтчін чиі бар. Онына өссі ағыз өретігі ғылджар. 6 класс өрінәчті әрчім лукин жия ұслу бетігір бәйді ұуыны құтар. Анал үйнәйі селгілі ергер тұхылыр фиталампалақ әбиестен сөйіге әбие халық үйнер әртерілі оңыр бұд. Бұ көмөтінен бір неделі егер оңағыстан сүйілбі антиметрге дері ұхан әбие ахалық бәлем болар. Дағатан әттіққа бәлем маннық тәрелілер ортотынан үйілбі 5-30 тұхын чахыл көбай әбіт болықтырына кені бұ тәрелі оңыр орғыр ағыс аңар тұхын чахыл көбайы әрі орыс көттабыд. Мана микроконтроллер Arduino Uno ден барты он тиңе монитор бу датчик бу тиген барты хол бомбут. И тиңе уже реле модуль бу тигер бие хаманна фитолампа бу хол бомбут. Он сибир лучевой силовой лучка бие хаман он насос бу хол бомбут. Бәйіс класс өрінәчті Ян Заравняев жиәхінәғі салғыны растыр рециркулятордыр кейіттен тұтылға суық күнгі үсті 30 минут оқыл бұрауларын сетіспет. Ардуина нанды базы тұғар тұрар. Кенелелер тұғар еле модуль. Кенел оты ұйтар оны түттірілер. Оны часы реальным времени оны LCD дисплей. LCD дисплейге кенел көс, тұға көстір. Ол чығы бар. Жігіне беремені чығы көрдірір. Тоска 11-ге, 11-ге. Бұ күрдің Алроса өйі бүлінен, теректенен Бірджігістәқтәғі гимназия өрінәтчілері өссі да үгіз арыйылары чіншілері оңырын білейлерін қаңатықтыра, сетейінен қынаттанықтыра. Айыда Нагавицына, Иван Слепсов, Аделина Атастырова, Горнай. Қомыс түмәлекі тәнчі оңаға сылттан ұла Сақа Сергәт Темір ұхарыттың қомыс оқсылудың туынан экспедициялары гитар. 5 сылыстата 10 ұлығы кәриян сүді тағымнақтар әңірі білуге оңнан намғылыптыра. Онтон ұстар үлелерін түмәл фонда тігар қарайылдар, білген ұнномно музейгі барты 600-тен тақса кәріңе қомыс араға бар. Итін тәңі түмәлге сылыстата арас материалары ғасигенен үгіс өріттәқ лексені ұталар, анды қабаннақ үлі кәнеғіскі үтчет өбігі өгейін сері туымы селдәқтік туанарғыр көме болуға ден тәріәсілер бәлетілдер. Келер сырыға бұ темірі ұғарыға темірі күттілі ерге сері туымы қайдақ тұтуғы көп деген тұғынан темалақ лексиялар етікірді келені еқтірі. Бұл лексиялар қомыс түмелін экспедициядың полевой материалығыр олғыр бұт үлелер болалдар, оның үрде антерейіне дейіңі бұн. Сақа таттыл ұғын олбан әлеген ағар жетті онына клуба тәрлібіттері бұйыл үсі сылдары болар. Олба библиотекада онына Нұруатын айыметін жетті нәлек олған әргер кейіне болар дуа. Бұтуынан жанны бұрмейстер оңыр бұт материалтын білсін. Уолба кыржагас нелек. Эмчит кома гоннёр бастакар тыстары Дарья Слепсова, Анна Егорова, бейет макар хара Меладис Игнатис Слепсеп уолба кен туттар жона. Игнатис Слепсеп атын сүгер нурот айымнитин жете үлетин 2-16 сыллака тутуллубут культурны спортивны кийинге ыгытар. Бу чөкө саңа жие уолбалар олохтора сергектик онна түмсүлектик агарыгар тирек болар сүрүн тутулара. Барта үшүй, галас багай желек бит, ген, кон, терехен ытарга
barada var, Slovya var diye kayıp. Aha. Onunla kara nehilek falan tüm süleyak bit. Doğ barga baradagar birge tühünen mit uapsay mustan monyahtan baradın hübelehen onrabıdı. Оттон библиотекага төттөрүтүн элбекки мустар кыга суук. Же у конор селигер турар болан акылата камсан, мостата иңнел таңнал барбыт эбитин телле испыт. Онун кихи күйске камнаммыта, кампыта барата арай бу кечигирен турар кенегелерге сабыдылдык курдук. Онтон да селекачиен агыстыгынча кенегелек фондаларыттан манна быага хынере кагылларын турар алдылар. Ağaççı tuhanları gardemit oluğa gayağı kağılların durur abit bile akılapıt tuğuk bolan kamsağın kağılan onunla stillaştır bütöttün hullan kağılı kurdu körüm neğtere de inyeğinden jonu kolubra emsağalaya tek bittemit herakı diyemit stillaştır bütün onunla kenige bit fondatın uluğanan arın barıtın atın jeğe göğürün durur abit mm-hmm. Ağaççılar girenleri itaqtarına taqsan tün ton jetten tarım berek bütün söp gınan barıntın тоох болади. Опсайнын анды күлелер ыркан. Сүй сылларын көрсө, бу эки тарелте көрдүр ирдеһер үлени ыгытар, арас тарехнери турумнур. Агар жыяга төрдүттен саңарды үлетин ыгытар бага сана туоллар, бу үйелек саска бастың белек болууга. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сага телевидениете, Татта. Сага серин брекеттер хуклин окур касети хилахты кыттан келилер, Уллахан жонга кыхыл көмүсмет эле Захар Черкашинулла. Антон Оголорга Эрел Мохов үз болла. Брейкданс республикага сайдыбыдын тухары спортсмендер арасында хам нахкүрөк тейге кытындылар местелестер. Владивосток идылыбыт Азия Оголор ойнуга брейкеттер бит финал аңарга тийбиттерем. Билигин келер ойнуга белемден ибарар. Брейкин көрүгүнөн сүстөн такса кихи утум нахтык жараттанар. Санатар болохо кетенче хүрбе сылтан брейкин олимпиада программа тер тийбитем. Анан бийги спортсмендер бит бу көрүнгө сайдар кескеллахтар. Дальний Восток, первенство, чемпионат по брейкингу. Третье место. Мы на брейк-данс и кислобола. Гелик хатыбын, бэкспин хатыбын. Бегие самый улахан тох, по сетихе вите улахан жанага вон того састан үддюк. Хастахан кюхтерге, бегие Черкашин Захар ден крохтэхэчевит, спортсмен мыт бастыгы место болна. Олейн бастыка бир республика бүтүгөр кандидат мастер спорта талырдыбыт. Күнү түмүктер сону мытыты курдук. Салгы бери битин семсе рубрикага чокур Гаврилев геополитикасы нагырдытын истин. Көрсөкө дери. Үтөкүн болгон биллер көстөр журналист Теймур Херш котугу сүйрөнү Америкалар Норвегияны кытта, Норвегия ва ластарын кытта деп битептеп биттерин туунан статьяны курган турат. Сеймур Херш, отой жигня журналист, New York Times, онна New York Yorker деген журналга онна көлләп итә. Бу билеметин кине Вьетнамга Америка баяннайдыра Soul Median Кракы деревняга эләк чону өдөр бүттерин туһунан суруян ите билемени лан турар. 1960 ага сыллакка кыргыр бут Америка халлаттара ого жактар деген арабакка 215 киһи хырдыктыны гар туран тураллар. Аңардыра олар эбит bir önce ta üsere sahagar diye ti bedak kıracanları, gıdık bıttar. Kelim bile adır büt Abu Ghraib türmetiger suutu hakuana huakçonu nakastılların tuhunan suruyen iti türme havıllı bıta. İti Seymur büt ahuhun bes sastak, iti çakır cağız kehi ol tuga met khayiptan bilde köste hata büt diyen hana vappın. Urut da bilgin dağını kılaryan turar kırcıgı huriyar kı cağız evit. Amerikanistler manı hımıya, hımıya diyetiler. Ondan Kıtay Tazcılığa Ministerisi ve de Kırcık Bollağına Amerika Barabıdılısı ve de Eppettiyakta Ahtiyen ettiler. Arğanı Beçakke bilden turar bu statiyanı kimdağını kandada da harbada aray New York Times soruyen turar. Seymur Herş otoy Kören turar kuddu kuruyup bud Kiniyaka kimere kapsa bide bide du Kantın bil bide bide bu Cahaydağa bide. Össü Baltara Ahıla ata Kutugu Süleyeni Alcatar Tuhunan bu Amerikanistı Tolkuyu davıttar. Çıp kisteleginden kastamun yakıp bıttar. Karamanlı gittin bu kutugu süren Germaniyana Rusya habudulgar killere denler cakam mıttar evet. Olihin sıltak da var. Hübbe bir hıllaka olubur aksinye yiga össe bayı ne peresi bolali yine itinlik baharılı mıttar. Onunla söptek, teril, suol, iyis, kordan kiren var mıttar. Basatan turan Norvegiya'a bayı ne bazen lahtar. Onunla uanlıgar hılca bettekay. Yakka Norvegiya badılastıra bağlıdır evet. Oluru tuhanı akbıt diye bittar.
Ondan delbi tepterek eden tabıgastak bile moranlıgar süren, soğuk sürene hoğuk. Nahadirin bol batak, onu çöge hıkkı öpte akhiri bul buttar. Onda besiger baltop sten bayanlay iti uyarak kemigar Norvegiye balastıra onu diyenler bu gaza probakka zırtçakka ilbitler. Tuta alcatarttan ol balını akpıt diyenler tuttum muttar. Olehen iti tuspa hıl horuk durur onları yani gidroakustiçeskay buy bırakanlar. Ol ime tuspa tıkasta haranınca terebit. Сигнал итаннар балаган егер дебитептер гыбланабыттар. Чакчы тинник Посейдон хөмөлөт көтө хылжыбытын ити радар көрдөрбүт. Ити труба проваттар бут аттыгар эргия көтө хылжан радартан түппү сүппүт алата ити гидрокосмический буйу бирок пополон. Балаган ин хүл балта көнүгөр. Өссө булырын олуннуга Байден өскөтө Россия киддагана кутугу сүрөни сокынык биттен куттабыта билдилер. Бийкинни хокынык биттен улаханан тура. Суд сокон сорджана итинник жаханар иннегенан биле атыр бу сурналы испут суруюта хөп курдук. Маны биле биле немецтер бит американы кытта или тутуган дурабала хаджалдар. Ол жакайдак болон херен салгы көрөн билен як бит. Аныскы бириге көрсөк кадери.